Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi ukuthi. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi ukuthi. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi ukuthi. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Bengingazi ukuthi wena ukhona. Singafunda-ke verse 10 to verse 30 ngomle amavesi awu-3. Amen. John chapter 1 verse 10 to 13. Wayekhona ezweni, izwe lavela ngaye, kepha izwe alimazanga. Weza kokwakhe, kepha abakhe abamamkelanga. Kepha bonke abamamkelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe, abangazalwanga ngengagazi nantando yenyama nantando yendoda, kodwa bazalwa uNkulunkulu. Sicela uMamdiya sibongele izwi. Siyabizwa izwi lakho uqobo. Siyabonga Thulisa imisindo yonke engamelana nezwi lakho, ngoba wena uyindoda yezwi lakho. Baba, siyabonga izwi lakho, uNkulunkulu wethu ozokhuluma ngalo. Now we remember, bazalwane, ukuthi we still continue nencwadi yethu kaJohn umpostoli esibhalela ngobufakazi bakhe ngevangeli likaJesu Kristu. Amen. Now wamukela ngabanye okanye waphiwa ngabanye, kepha abanye bamukela. Amen. Umlayezo wanamhlanje: rejected by some but accepted by some. Now siyokhumbula ke, bazalwane, ukuthi umpostoli uJohn ubuyela emuva kancane kunabanye ababhali la ayoqala khona emaphakatheni la uNkulunkulu uJesu oyindodana owayekade enobaba. Amen. Now uJesu wayekhona enobaba ekuqaleni komhlaba, not ukhona, wayekhona, meaning umhlaba uqalwa yena wayesevele ekhona. Leyo indlela umpostoli uJohn azama ukuqala ngayo ukusho ivangeli lakhe. But interesting part ukuthi u-understand as he goes ukuthi uLizwi wayekhona enoNkulunkulu, enguNkulunkulu. Amen. Abesethi konke okwadalwa kadala ngaye, akukho okwadalwa ngaphandle kwakhe. Abesethi wayekuphila. Amen. Lokhu kuphila kwakukhanya kwabantu. Wayekuphila, kanti lokho kuphila kwakuphila kwabantu. Now abeseza umpostoli amemezela nendoda eyayikade ikhona ngalezo insuku izomemezela ukukhanya. Yayingakona ukukhanya, kodwa yayizomemezela ukukhanya. Now namhlanje siyadlula sithi njenga wonke ke umuntu osho istory sakhe, uJohn naye uqala asinikeze isihloko sakhe ukuze ithi masihamba siqala uthi he was in the world. But notice ukuthi he will tell us later on ukuthi mayesekhona emhlabeni kwenzakalani, but namhlanje usinikeza nje isummary ukuthi wayekhona emhlabeni. Amen. Wayenjani, bazalwane? Wayekhona emhlabeni. Now lana uJohn uyadlula, usedlulile ngendaba yasemaphakathini, usitshela manje ngoJesu esemhlabeni. Wakuqala wasitshela ngoJesu emaphakathini enoNkulunkulu, enguNkulunkulu. Namhlanje usitshela ngoJesu Kristu esemhlabeni kubantu. Amen. Now usitshela lento nje, naye uJohn umpostoli unakho ukuqonda okuthize ngalo Jesu. In fact ukuthi angithi uJohn kuwumuntu oright ukuthi asitshele ngaye ngoba uyamazi, wayekade ehleli naye. Amen. Wayekade ehleli naye, wambona enza imangaliso, futhi wambona abantu bemphika baze bambulala. UJohn wayekhona, wakubona. But uJohn unobufakazi obuqinile ngoba akagcinanga kuphela ngokubona uJesu ehlushwa, ephikwa, but naye uJohn wangena enkingeni yokuphikwa ngoba naku naye wayeshumayela lo Jesu. Naye lo John wake waboshwa, washawa, eshayelwa ukwazani nokufakaza ngalo Jesu. Now uma ethi wayekhona lapha encwadini kwi-First John, uthi sambona. Leli lizwi esalibona, salithinta, saba nobufakazi ukuthi lokho kuwukuphila futhi kuwukukhanya. Amen. Now akakhulumi ukuthi kuthiwa, uthi ngasabona, sakuthinta lokho, esavumelana ukuthi lokho kuyizwi lokuphila. Now today uJohn uthi wayekhona, and John encwadini yeZenzo chapter 4. Siyatshelwa ukuthi bashawa beshumayela uJesu Kristu. Balethwa phambi kwenkantolo, kepha bama ukuthi alikho elinye igama esinikezwe lona. Amen. Now zintathu izinto engifuna sibheke ke namhlanje. UJesu waphikwa, uJesu wamukelwa, uJesu wanikeza ilungelo. Amen. Now umpostoli mayeqala uthi, "He was in the world, and the world was made through him, and yet the world did not know him." Wayekhona, meaning we want to look at laba abamphika. Jesus was rejected. That is our first point. Jesus was rejected. Now, but before, sifanele sibuke kuqala ukuthi into ebalulekile, umpostoli uthi wayekhona emhlabeni. He was in the world, meaning uJesu, not only he was in the beginning ehlala ezulwini, but wehla weza abantu, waba yisakhamuzi kubantu naye njengami nawe, waba nomakhelwane. Amen. Naye njengathi, in fact, I would love to believe ukuthi mangabe kubo kwakungenakho isinkwa, uJoseph wayethuma yena ukuthi ayothenga isinkwa, ngokuba wayekhona. Now kuyazwakala kuthiwa wayebonakala ekhanda amaplango nobaba wakhe uJoseph. Nawe noma kusekiwe emgubheni wephasika, naye kuthiwa wayekhona lapho. They saw him. Wakhulela phambi kwabantu, waba ingane njengezinye ingane. But the sad thing is abantu abamukela, abantu abamukela. People did not believe him, they rejected him. Why? Let's read John chapter 12 verse 37. Kepha noma ebezenzile izibonakaliso ezingaka phambi kwabo, abakholwanga kuye, ukuba izwi likaIsaya umprofeti ligcwaliseke alikhuluma lokuthi, "Nkosi, ngubani owakholwa ngokushumayela kwethu na? Ingalo yeNkosi yambulelwa bani na?" Amen. Now kuthiwa noma esenze imanga leyimangaliso, kodwa bona abamkholwanga, abamukelanga. Now the question is, why labantu bengamukelanga uNkulunkulu, bengamkholwanga uNkulunkulu? Read for us chapter 12 41 this time. uIsaya wakusho lokhu ngokuba ebona inkazimulo yakhe ekhuluma ngaye. Nokho abaningi nasezikhulwini bakholwa nguye, kodwa ngenxa yabaFarisi abakuvumanga, funa bakhishwe esinagogeni, ngokuba babethanda udumo labantu kunodumo likaNkulunkulu. Amen. Now there are many, many, many reasons namhlanje still we don't have abantu abakholwa kuJesu Kristu. One of the things is fear. I like Romans. Umpostoli before asho indaba eyiningi lapha encwadini yaRoma, amaRoma, after introduction usho elinye igama elibalulekile. Uthi, "Anginawo amahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla evangeli okanye amandla ensindiso. Kuqala kumaJuda, bese kuba ngabezizwe." Now le phrase, many times mangifunda, this is the man perhaps owayekade ephila esikhathini la uJesu wayephikwa khona. Amen. But ukuze abantu bazi ukuthi ubephi, uthi noma ngabe lo Jesu uyaphikwa, but mina anginawo amahloni ngemlayezo kaJesu Kristu. Ba nabazalwane, kuzwakala ukuthi. Bamurejecta uJesu, noma kuthiwa kukhona nezikhulu ezazizwa egazini noma zibone ukuthi lo Jesu impela uyinkosi, kodwa ngokwesaba abaFarisi kuthiwa bayakufihla lokho. In fact, ngiyala ukuthi baze babandakanya nalabo abamphikayo ngoba nakho besaba. Now, if fear is one of the things enza ukuthi abazalwane bangakholwa. Now, I know many people, bazalwane, I know many people, every time bangikhuluma nabo uyezwa ukuthi lo muntu hayi ngoba engakholwa, but uyesaba ukukholwa. What's the reason engayenza ukuthi umuntu asabe ukukholwa? I remember talking to one of ubaba abadala, wathi, "Hey, ngane yami, sengimdala ukuthi ngashintsha inkonzo manje, ngikhole kwenye indawo." Now, the reason why umuntu ezosho njalo ingoba umuntu mayeseke waphila isikhathi eside, waduma ngento ethize eyazisa, kuba nzima mhlaze ethola ukuthi lento adume ngayo ayisho lutho, aguqule akhonze. Now, we've got many, many, many people who are sitting at home besaba ukukholwa because basaba ukuguquka kulento abayishilo, and uyazi ukuthi lento ayishilo ayikho, noma ngasuhlale naye phansi umekeza, uyazi ayikho, kodwa manje ngoba uyasaba ukuthi labo akade ehamba nabo bazomreject. Kunosisi abasaba ukuze enkonzweni ngoba immediately emsebenzini kuyiwa emaphathini athize, bazomshiya ngaphandle ngoba bazothi uyabhora. Awu, lo usho lo hleze ekhuluma ngeBhayibheli, awu, ngeke uzosibhora. And then umuntu abeseba esilingweni sokuthi apretend sengathi naye akakholwa, to a point where ngempela akasakholwa, but uyazi ukuthi uJesu uyinkosi. And we do have abantu abangafuni ukuveza ukuthi bayakholwa simply because baprotecta izikhundla zabo. Amen. Now, uma abantu bangazi ukuthi ngiyakholwa, then how can bamhloniphe? Uthi one of the writer, uRavi Zachariah, one of the president who was running for an office in Canada, he was once asked, "What are you going to do as a president?" Wathi, "First and foremost, ngizoqeda ngabo bonke labantu abathi bayakholwa. I won't listen to them because ngiyazi ukuthi vele ba biased. Whenever abayikhuluma, bekhuluma sebechamela lo Jesu wabo." But uthi uRavi, when they followed this man, he only said that statement because wayesezwile ukuthi kunabantu abaningi abamelene nobuKristu, not that he himself, he didn't believe in Jesus. In fact, the Bible, uthi uRavi, le ndoda umlando wayo uthi wakhula ekholwa. He was a professing member of the Baptist Church, but because ufuna ukuba yi-president, he then denied Jesus. People have fear. Abantu baprotecta ama-positions abo. But uJohn uthi the other thing is ingoba abaFarisi bebecindezela labo ababethi bayakholwa, bebaxosha ngisho nasenkonzweni emasinagogweni, then abantu bagcine sebesaba. Isizathu sabaFarisi, bayabona ukuthi uma bengafakaza ukuthi uJesu uyinkosi, that means abantu sebezonanga uJesu, hayi bona. Now, uthi uJohn, because they love the glory of man, babethanda ukudunyiswa ngabantu, bahambe bebukwa. Amen. Kunabanye abobaba engibaziyo abaningi, njengoba abantu besilisa bengeze enkonzweni. You see, abantu besilisa uma emdala kubo uyena oshisa impepho, bese kuthiwa uma ukholwa la ekhaya siyakhatha off, then uya withdraw, ebekholwa, ebeyazi inhliziyo ukuthi uyakholwa. I've seen abantu abanjalo nasemndenini erich, so sila mawungakholwa nje ngeke simnikeze imali yokuthi umuntu asabe awithdraw. Why? Abazali, they love the glory, ukuthi lento esiyishoyo akuyona ngiyaziwa la emphakathini ukuthi ngiyiduna inkosi, kuzothiwa kuthiwa mina ngisawalandela amasiko. He loves the glory of man, ufuna kuhleze ebakazwa. Kuzothiwani nje umfana wami omdala usephathana namaBhayibheli. Asa iBhayibheli ubani uzokhulumela usapho wami nasegugile. Uyitshela ukuthi usho yena ngoba ethanda no. I-pressure iphiwa kubangani. He loves the glory of man. Even abazalwane to certain extent they withdraw esontweni. Why? They love the glory of man. Kuthiwa uyajayiva ulisa. Then besonto balabela esontweni ukhathela halala. You know why? He loves the glory of man. Abantu angisho ulisa uzothi ngenza imizekeliso. Umzekelo. Abantu banenkinga ukuthi bayathanda ukubuka. Nanani njengoba uSomandela nje soxabana kabi kabi kuzokuthiwa awusenze esontweni sobhizi. Sothanda ukubuka manje wena. We must be aware bazalwane ukuthi whatever we do we must not love the glory but give glory to God. But abantu abanganikezi udumo kuNkulunkulu they love themselves. That's why Apostle Paul mayebhala kwincwadi kaTimothy ethi siyenza isikhathi la abantu bazozithanda bona. And we see such people today. That's the reason why kunzima ke ukuthi abantu besilisa isikhathi esiningi bengezi enkonzweni. They love the glory of man. That is the reason why they did not accept Jesus. They rejected him. Every day abantu they are not fully committed because they always have fear or doubt ukuthi if I commit myself fully enkonzweni ngabe abantu basazongibuka njengomuntu okuye. I remember mina ubaba wayejwayele ukuthi indoda ekhona internet babona amadoda akholwayo or whenever unokunga engavumelani nendoda ethize amakholwane ekholwayo uzwe sithi ah osibantwana bayini angithi le babeke lokukholwa kwabo phambili. You understand ukuthi he is angry because izwi lakhe alizwakalanga le ndoda ivese ukuthi liyakholwa ngeke izilandele lento yakhe so uyadinga no abantu basemhlabeni bazalwane angeke bayenze lutho ngaphandle ukuthi bathole udumo. Umuntu ongana Jesu usuke efuna udumo. That is why abantu they end up rejecting the truth even bebona ukuthi kuyiqiniso and then they rejected Jesus. So they decided ukuthi bamreject. Abantwana baIsrael nabo bebephakathi they rejected God. Now umpostoli akagcini ngokusho ukuthi wa rejectwa emhlabeni esemva uthi the world did not know him. Izwe alimazanga. Now this another thing bazalwane. There is enye into ukwazisa uJesu njengenkosi nomsindisi. But enye into ukumazi uJesu Kristu. Okay, angisho ukuthi enye into ukwazi uJesu or uzwe ngaye. But enye into ukumukela njengenkosi nomsindisi. Now I'll tell you just two things that you need to be careful of. And as a leader, you will suffer from that. Abantu, they are easy to accept a loving leader. But abantu, they are not always easy to accept a ruling leader. They understand what I'm saying? Ne perception ngabafundisi seziyaba njalo ma. Abantu they will understand umfundisi uma ehamba ehlenyuka ezobabheka begula. But they will never understand umfundisi uma umfundisi eqinisa isandla ethi bakholwe. Then ayi umfundisi no harsh. No umfundisi no. Same applies to Jesus. Uma enomusa kuyinkosi. When he's full of grace kuyinkosi, but they forget that he is a king and he commands. And once he commands, we must follow. Now uJesu uma esikhomanda esasenza ukuthi asekwenze. But they always ready. Jesus was full of grace, compassion. But don't forget that this Jesus is a king. And as a king, he commands. Amen. We must follow him from that direction, not only by enomusa. Now weza okwakhe, okwakhe kwangamukela. Now uthi the world, he came to the world that was made through him. Now weza emhlabeni, umhlabeni owenziwe uyena, but wangam acknowledge, bamreject. Amen. Amen. This is a lesson, bazalwane. It's a lesson that not only did Jesus came, but he came to his own. But kuthiwa abantu bakhe abamazanga, bamreject. He was in the world that was made through him, but the world did not know him. He came to his own. His own people did not receive him. AmaJuda bambona, babona nemangaliso, kepha bebejabulela ukuthi baye inzalo kaAbraham. Bebejabulela ukuthi baye inzalo kaJakobe. Bebejabulela ukuthi baye inzalo kaSara. They did not see ukuthi the God lo obize uAbraham ubaba wabo usefikile yena qobo lakhe. Amen. You know why? They interpreted izinto ngendlela yomhlaba. They understood ubaba wabo wenyama because nabo bebengabantu benyama. They did not understand the spiritual side of God. Now many people bangaclaim namhlanje ukuthi bayakholwa, but immediately you raise a spiritual issue, then people, they start like, let me tell you how I notice it sometimes. Call a pastor who's very charismatic and very exciting esontweni. Everybody will be excited. But call a very good teacher of the gospel. Ozothi mayefika ahlale ezwini. Hayi, bathi, and you mustn't blame them. Flesh, basenyameni. It takes a grown and matured Christian ozombona uma kushunyelwa izwi ukuthi kusiwe ivangeli, umbone ehlahla amehlo, elalelisa kahle. Not many, eh? But mawubiza labafundisi laba, isibonelo babuZondo, the great Zondo, or zero to hero. Hawu, akuzokuhlala kunje. Bayithanda kabi ke lezo. Basukuma beneyinyawo. But they don't know even verse 1 of John ukuthi uthini. Amen. You know why? Baspende isikhathi betshelwa ngabo, hayi nguJesu. Hayi, yabona nana manje ngibheka nje ngibona ikusasa eliqhakazile. Amen. Asigoduke, bazalwane, sekhaya. Kuna laba manje Jesu. Next week babona lana njengoba kade ngibona la, kade ngibona imoto. Ungathi manje ngibona imoto ucabanga ukuthi ngikhuluma nawe. Hawu, busise kusifundo akamazi Jesu. Now when Jesus came, they did not know him. Babe focus ekutheni they were Pharisees. Abantu bebedumisa. They knew the law of Moses. But lo ongafiki, ofike kuqala kunoMose usefikile, abamboni. Lo owathuma uMose usefikile, abamboni. They were excited about Moses. We are Israelites. We will never suffer. Singamadodana aka-Abraham. Sisizwe esikhethekile. Into ebebeyibeka engqondweni yabo. But they never really worry about God. And we have Christians today who never worry about God. Whenever eza esontweni usuke eze kuyena. Khona abantu esontweni uze kuyena. Uvuke ekuseni eze kuyena. Uzozwa ukuthi uNkulunkulu uthini kuyena. Anandaba nokuthi uNkulunkulu uthini kunalo usuku. Uthini kumina. That is why kulabazalwane kwamanye amabandla ethi mawumfundisi eshumayela athi, "Hayi, mina ngiyakuzwa mina." You must understand that idea. Mina ngibe surprised ukuthi and ukubona bacabanga ukuthi bashuthele ngqondo, kodwa mina ngibona ungakhulu kwakho. Mina ngathi mina ngiyakuzwa ukuthi why excluding abanye abazalwane, ngoba sisonke la enkonzweni. Hayi, mina ngiyakuzwa, mina baze baphakamisizana. That's why la ngihlezi ngikhuza ngithi I reject even smaller things like oh, amen laba, because sometimes they don't come from the right place. The reason why ngiba ngiyazi ukuthi bazo escalate to something else, meaning enye into fanele uyiblock from the beginning ukuze ingaze ijwayeleke, ngoba mayijwayeleke iyakhula imi ndawonye. Awona isihlahla masitsala impande ziyanabo. You allow a person to behave a little bit, then another one ungena ephuma enkonzweni okuwese ufika bona ngathi sifana naye, angasiboni isizathu sokushintsha, then sibe hyper church, amen, amen. Umfundisi ubethini? Hayi, ukhuluma ubethini? Hayi, umfundisi namhlanje bekhuluma nami. Uthini kuwena? Hayi, ziningi izinto. Hey, oh, hayi, bekhuluma. Then he doesn't know. You ask a person, besithini isihloko sanamhlanje? Isihloko, oh, ayikhumbula nje bekhuluma nje ukuthi hey, yabona ngize ngabhekana nenkinga yami kade nginayo. It's all about me. You understand? We mustn't look at the gospel like that, bazalwane. We must look at the gospel in a broad sense, there is a bigger picture of the gospel than just smaller matters. You cannot worry about us nama-talks. We must sibe inkonzo eworrya ngento enkulu. I want abazalwane who think big, and you can only think big when you read more. Remember, usifundo wayejwayele ukuyisho lento engijwayele ukuyisho kuyena, ngithi you mustn't read kancane bese ukhuluma kakhulu. Read more. Take your time and read the Bible. That way you will know Jesus. You will never reject Jesus. But these brethren, because into yayingokwenza nabo, they fail to understand Jesus. Amen. Now he came, he was with them, they rejected him. Amen. So we mustn't be like abazalwane who don't know Jesus. You may think you accepted Jesus, but masibheka izenzo zakho, oh, often we get worried. Amen. Athi uPostoli Paul abanye abantu bambethela njalo uJesu ngezenzo zabo, namanje basaqhubeka nokumbethela ngezenzo zabo ezimbi. Amen. Uthi umpostoli baqhubeka nokumbethela, meaning they continue to reject Jesus even today. Ibandla lakhe lakureject. Umoya oyingcwele uyajabha phakathi ebandleni. Amen. But some received him. Amen. Now this is my favorite part. Now listen to verse 12. Read for me verse 12 for this one. Kepha bonke abamamkelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. But to all, sinobeka ngendlela yaso. But to all who did receive him, who believed in his name, he gave the right to become children of God. Amen. Now this is a wonderful message. Now asiqale ngale part ethi but to all, kubo bonke. Now uJesu wafika emhlabeni wakhe, wafika esizweni saka-Israyeli esikhethile, isizwe sikaJuda, samrejecta. But yathi masimrejecta, kwathi abantu abathize abaphuma endaweni ezahlukene bambukela. Amen. Now umbhale uma ethi kodwa kubo bonke abamukela, now meaning labo bonke babephuma endaweni zasemhlabeni ezahlukene, wabanikeza ilungelo lokuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Now notice ukuthi leli lungelo liza under a certain condition. The first one, receive Jesus. Have you received Jesus? Do you believe in his name? Wamukela uJesu, uyakholelwa na egameni lakhe? If that's the case, you are a child of God. You have a right ukuthi uzibize ngomntwana kaNkulunkulu, even though amaJuda amrejecta, kunabanye abamukela. That's why umuzwa uJesu ethi abanye bayoqhamuka entshonalanga, abanye baqhamuke empumalanga, bamukele indodana yomuntu, bathi ukuthi laba abala naye bamreject. Amen. Uthi, "Woe unto you who have seen me but rejected me." Amen. But babusisiwe labo abazokholwa kimi bengangibonanga. Wayekhuluma ngathi there comes a generation ezokholwa kuJesu Kristu kodwa ingambonanga, and for that reason wabanikeza ilungelo lokuba ngabantwana bakhe. Amen. That is why today we are called abantwana bakaNkulunkulu. We have received Jesus in our lives njengenkosi nomsindisi. Amen. And if that's the case with you, then usunikezwe ilungelo lokuba ngumntwana kaNkulunkulu. Amen. We khona iculo, angazi nalazi, elithi "Hlengiwe sengaba umntwana kaNkulunkulu". Liculwa uVuyo. Niyalazi leculo? Sengaba ngumntwana kaNkulunkulu. Give your life and trust in Jesus. Unikele impilo yakho, wathembela kuNkulunkulu ngayo yonke into onayo. Now, what is receiving Jesus? Asike siqale kancane. Receiving Jesus meaning uhlukene nako konke okade unakho, wamukela lokho okusha ukunikezwa uNkulunkulu. Amen. And uhlukana lokho akukho selective. Just recently I was reading one of the interesting posts. Ipost umfundisi uNzuza uthi it's hypocrisy, kubufarisi ukuthi sigxeke izitabane but sibe singagxeki abantu abajolayo. It's like siweya isono, sisibheke esikalini bese siyachoose ukuthi lesi siworse, lesi sinjani. Meaning it's hypocrisy to think you have received Jesus but you are still selective ukuthi ukukholwa kwakunjani. When you receive Jesus, ulahla konke, uzinikeza. That's why Apostle Paul, I like this verse of Romans, but leli verse uzongaliqondi uma ulikha usuhlangana nalo chapter 12, uma ethi, "So therefore," meaning mighty, "therefore, brethren," I mean, ngakho ke bazalwane, meaning uphuma somewhere. Umuntu akangaqhamuki nje sethi ngakho ke. Kuzofanele uqonde ukuthi lo ngakho ke uqhamukaphi, lo therefore, meaning kukhona into ayishilo. Ezinye zezinto azishilo wasikhumbuza ukuthi singobani. Uma ethi ngakho ke bazalwane, nikelani imizimba yenu, inikeleni kulokho konke engikushilo, meaning if uzwile lokho ongikushilo, uzo-understanda ukuthi kusho ukuthini ukuthi unikele umzimba wakho. Amen. Uthi ngiyanincenga ngobubele, meaning I beg you, Sifundo, stop over drinking. I beg you, Buti, stay, stop womanizing. I beg you, stop being selfish. Amen. Uthi ngiyanincenga, nikelani ngemizimba yenu. That is to receive Jesus. When you give your life to Jesus, meaning you have received him, and Jesus will give you a right. Amen. Jesus will give you a right. Believe. in his name. It's important. Now abantu abaningi abazi ukuthi leli gama elithi Jesu in Hebrew Joshua lisho ukuthi umsindisi. Amen. Salvation. Lord our salvation. That's why uthi uPetro azini okanye makwaziwe nina badala baseIsrael ukuthi alikho elinye igama, amen, esinikezwe lona emhlabeni nasezulwini, ngaphansi komhlaba nasolwandle, alikho elinye igama esinikwe lona ngaphandle kwaleli elithi Jesu. Meaning, if you have rejected this name, amen, then you have a problem, because alikho elinye igama ongasindiswa ngalo. Now those who believed in his name, amen, those who received him and believed in his name, they have been given rights. Now it's another thing ukuthi ngiyakholwa, but it's a challenge ukuthi ukholwa kubani, because many, many Christians, they are not aware ukuthi noma ungahamba uye futhi ngikholwa kuNkulunkulu, baningi oNkulunkulu. Noma ungathi nami ngiyakholwa ngendlela yami, but iyodwa indlela, it's only Jesus. That's why athi, "I am the way and I am the truth, akekho oya kubaba ngaphandle kwami." Meaning akekho onelungelo lokuthi abe ngumntwana kaNkulunkulu uma engamukelanga mina Jesu Kristu. And now you must also know, uthi uPaul, for it's important that we may know ukuthi abayenzi, hayi abakholwa kuphela, kodwa abayenzayo yibona ngempela ngempela abalandeli bukaKristu. Uthi not only those who believed, but also the doers of his commandment. Now we must receive him fully. Our last point: Jesus gave them rights. Amen. Jesus gave them rights to become abantwana bakaNkulunkulu. What does it mean to be given a right, bazalwane? Romans chapter 8 verse 15. KwabaseRoma chapter 8 verse 15: Ngokuba anamukeliswa umoya wobugqila ukuba nibuye nesabe, kepha namukeliswa umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi, "Abba, Baba." Nanikezwa umoya, amen, anikezwa umoya wokwesaba, kodwa nanikezwa umoya wobuqhawe esimemeza ngawo sithini? "Abba, Father." Abba, Father means ubaba wethu, amen. Yilo moya lo esanikezwa wona uNkulunkulu, umoya wokukholwa, umoya ongenakho ukusaba, amen. So we must also be aware ukuthi uJesu Kristu wasinikeza umoya. We are adopted, amen. We are adopted to be abantwana bakaNkulunkulu. Ngifundela uRomans chapter 8, oh, sesifundile uchapter 8 verse 8, uJohn chapter 3 verse 6. Lokho kuzelwe inyama kuyinyama, nalokho kuzelwe ngumoya kungumoya. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama, lokho okuzelwe umoya kuyinyama. Oh, listen to this before we get. But to all who did receive him, who believed in his name, he gave them the right to be children of God, who were born not of blood, nor of the will of flesh. Nor of the will of man, but of God. Meaning, bazalwane, we are born of the Spirit, not ngokomoya. Now perhaps uma sithi sesinikezwe ilungelo, sesizalwe kabusha, ngamanye amazwi. Njengoba uNikodima, uJesu esho kuNikodima ethi kumele uzalwe kabusha, hayi kuphela ngokwenyama, kepha uzalwe manje ngokomoya. Amen. Hayi ngentando yomuntu, hayi ngentando ngegazi lomuntu, kepha ngentando kaNkulunkulu nangomoya kaNkulunkulu. But how can this happen? Even though Nikodima wabuza ukuthi kwenzeka kanjani lokho? Amen. Kwenzeka kanjani? Ngabe umuntu sefanele abuyele esibelethweni sikanina na? No, this is supernatural. Amen. Funda uverse 8 khona lapho ku chapter 3 kaJohn. Umoya uphephetha lapha uthanda khona. Uyaluzwa udumo lwawo, kodwa kawazi lapho uvela khona nalapho uya khona. Banjalo bonke abazelwe ngumoya. UNikodemu waphendula wathi kuye, "Lokhu kungenzeka kanjani na?" UJesu waphendula wathi kuye, "Wena ungumfundisi kaIsrayeli, awukwazi lokhu na? Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, sikhuluma esikwaziyo, sifakaza nesikubonileyo, kepha anibamukeli ubufakazi bethu." Amen. Now this is a very interesting theology, one day sofika kuyona. But uma ethi umoya uphephetha la uthanda khona. Amen. It's important to understand ukuthi uJesu wayezama ukuthi there is no way umuntu esenyameni can understand izinto zikamoya. But the will of the Spirit is the will of the Spirit. And therefore this is supernatural. Ukukhetha uNkulunkulu kulele kuwona umoya. Akulele entandweni yomuntu, meaning the will is of God. Umoya uyenza lokho okuthandayo. Akulele emandleni ethu ukuthi sisindiswe. But ngokumukela uJesu Kristu sanikezwa ilungelo lokuba abantwana bakaNkulunkulu. Sesivala. There's important truth about Jesus. Jesus being rejected and also Jesus being accepted. But when you stick to the last part to say, it is a bonus to know ukuthi you have accepted Jesus and to know now ukuthi usonikezwe ilungelo lokuba umntana kaNkulunkulu. Awuzalwanga manje ngentando yomuntu, ake sime la. Don't ever come to me to say, "Ngibe ngifisa ukwenza ukuthi, but abazali bami abavumanga," kusho ukuthi over 18. If you are born of Spirit, you will know, bazalwane, that there are certain things that eziyintando kaNkulunkulu. Don't tell me ukuthi ngiyafisa ukwenza ukuthi, bathi angifuni ukuxabana nabafowethu. No, tell abafowethu I said umoya uya la uthanda khona. Njengoba sengikholwa, ngibizelwe entandweni kaNkulunkulu. Now nani bazalwane, you must reject inyama uma ithi wena hamba uyophuza, hamba wenza into ephambukile. Khumbula ukuthi wena ngumntana kaNkulunkulu. You have received the Spirit, and this Spirit is not by the will of man, not even your own will. That is why uJesu naye ethi, "If anyone wants to follow me, he must deny himself." Uma kukhona phakathi kwenu ofuna ukungilandela, makazinqabe yena. If you are not able ukuzinqaba wena, then we know that the spirit that say, "Abba Father," is not in you, because if lesi spirit esithi ubaba, sizothi ubaba noma ngabe inyama ithini. Amen. So we must be abazalwane who have received uJesu fully. Must be lelo hlobo labazalwane. As we are going on and on about our activities and those activities, bazalwane, they will be meaningless if sizenza ngomoya ongewona. But when we do it in the name of Jesus, then we have better chance of winning. You know why? Because uJohn uthi ngokuba ukukhanya kwakuhlula ubumnyama, and so we shall overcome. If we do it with the spirit of Jesus. Asukume ngezinyawo, bazalwane.